Worship thee. You are my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more. nos permite un día nuevo para poder escuchar la palabra mediante el siervo, el cual llegó desde Corea, Pastor Andrés Lim. También así podemos avanzar mediante el Espíritu, el cual Dios nos permite, nutriendo constantemente con la palabra, creciendo espiritualmente. Solamente por Jesucristo podemos llegar a tener esta palabra tan hermosa, la palabra que nos dice que somos justos, santos y perfectos. Vamos a comenzar alabando al Señor, vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 206. Himno 206, Ven amigo a Jesús. Ven amigo a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá, cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues se las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá, cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Mas Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará, y no tendrás pesar, sino consolación. Es la promesa que Dios nos hace mediante su Hijo Jesucristo. Él nos da la verdadera felicidad, el verdadero amor, la verdadera paz. Lo que nosotros buscamos en este mundo no es algo que dure eternamente, mas la felicidad y el amor verdadero de Dios es aquello que dura eternamente. Así tengamos situación o dificultad, entreguemos todo a Dios y Dios se encargará. Hay pelea, hay discusión, muy necesario ir hacia Jesús, porque Él, por su palabra, con su amor, nos llevará hacia su amor eterno. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 210. Himno 210, tendrás que renacer. Un hombre de noche llegó a Jesús, buscando la senda de vida y luz. Y Cristo le dijo: si a Dios quieres ver, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Y tú, si quisieras al cielo llegar y con los benditos allí descansar, si vida eterna quisieras tener, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Jamás, oh mortal, debes tú desechar palabras que Cristo digno sea hablar, porque si no quieres el alma perder, tendrás que renacer. Tendrás que renacer, tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. Amigos han ido con Cristo a morar, a quienes quisieras un día encontrar. Oye ese mensaje, pues debes creer, tendrás que renacer. Tendrás que renacer. Tendrás que renacer. De cierto te digo a ti, tendrás que renacer. La palabra dice, ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Nosotros estamos muertos hacia el pecado. Nosotros ya no tenemos vida. Solo por Jesucristo podemos tener esa vida nueva. Por Él hemos renacido. Por Él podemos presentarnos ante el Padre. Por su sangre, la cual derramó en el Calvario, la cual nos ha dado la salvación, ha cubierto nuestros pecados y nos presentamos más limpios, más blancos que la nieve incluso. Recibamos esa palabra, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 512. Himno 512, te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable. Cada día te bendeciré. Solamente Él puede ser alabado, exaltado. Solamente, realmente solo por Dios es que estamos aquí y podemos avanzar y podemos estar en este lugar predicando la palabra, llevando el Evangelio de que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. También así saludamos a los hermanos que nos sintonizan mediante las diferentes redes sociales, mediante YouTube, mediante Facebook, también Radio Jerusalén. Es muy importante el compartir este Evangelio y llevarlo hacia las naciones, hacia los confines del universo, para poder avanzar, para que todos seamos y somos uno en Cristo Jesús, el cual murió y dio su vida por nosotros. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 484. Himno 484. ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo podré estar triste? ¿Cómo entre sombras ir? ¿Cómo sentirme solo y en el dolor vivir? Si Cristo es mi consuelo, mi amigo siempre fiel, si aún las aves tienen seguro asilo en él, si aún las aves tienen seguro asilo en él. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Nunca te desalientes, oigo al Señor decir, y en su palabra fiado, hago al por huir. A Cristo paso a paso, yo sigo sin cesar, y aún todas sus bondades me da sin limitar, y aún todas sus bondades me das de dar. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Si Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Siempre que soy tentado, o si en la prueba estoy, más cerca del camino y protegido voy. Si en mí la fe desmaya y sufro de ansiedad, tan solo Él me levanta, me da seguridad. Tan solo Él me levanta, me da seguridad. Feliz cantando alegre, yo vivo siempre aquí. Él cuida de las aves, cuidará también de mí. Él realmente cuida de todos nosotros. Él nos ha dado la salvación. Él cargó nuestras enfermedades, nuestros dolores, nuestros pecados. Varón de dolores fue Él. Y Él se llevó todo a la cruz, dándonos así la salvación, haciendo un intercambio y dándonos la felicidad, la paz, el amor, todo en cuanto nosotros podemos estar agradecidos con Él. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 444. Himno 444, comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, su gozo Él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con Él es tan dulce vivir. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca le puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía y siempre me quiere ayudar. Lo sé, Buenos días, hermanos. Hoy es un día especial, también un día domingo, ¿no? Donde Dios nos va a dar la palabra de Él. Sí. En esta mañana, para el culto de esta mañana, el hermano Gustavo Espejo va a orar para el culto de hoy. Por eso nosotros, cada domingo, ¿no? Así, escuchando la palabra, vamos a estar. Sí, pase, hermano, por favor. Hermanos, buenos días. Vamos a orar al Señor. Señor Dios, Padre amado, le agradecemos, Señor. En gran manera, Señor Dios, usted nos ha permitido su misericordia, su gracia, Señor. Darnos esta oportunidad, Señor, de participar en el culto, de poder escuchar, Señor, una vez más su palabra. Que pueda darnos, Señor, en nuestro corazón la fuerza, Señor. Que pueda darnos nuevamente, Señor, también el resguardo, Señor, el cuidado para nuestras almas, Señor. Usted quiere llegar profundamente, Señor, a nuestro corazón. Por medio de la palabra, Señor, también usted quiere trabajar en nuestras vidas, Señor. Por eso usted permite este lugar, por eso permite, Señor, los siervos, los ministros que comparten la palabra, Señor, al cual usted da la sabiduría, les da, Señor, también el tiempo, Señor, la salud y la fortaleza, Señor, para poder compartir, Señor, lo que ellos reciben también, Señor. Yo le doy gracias, Padre, porque nos da su misericordia, Señor, nos permite llegar al culto, Señor. Les ruego, Señor, usted pueda ayudar también a todos los hermanos que están en camino, que puedan, Señor, unirse a esta bendición, Señor, que usted ha preparado este domingo, Señor. Padre, les ruego, Señor, que usted nos permita un solo corazón para avanzar juntamente con los hermanos, Señor, para que podamos también prontamente, Señor, estar ocupando, Señor, un lugar propio, Señor, que podamos compartir. También, Señor, escuchar los testimonios, alabar juntos, Señor, como usted quiere, Señor, que nosotros podamos avanzar con el corazón unido, Señor, que usted está en medio nuestro, Señor. Creemos, Señor, que usted ha preparado todas las cosas para cada uno de nosotros, Señor. Nos ha dado la oportunidad de poder también ser instrumentos, Señor, para el Evangelio, anunciar las buenas nuevas al cual, Señor, usted nos ha permitido para ser llamados. Gracias, Señor, le doy por la vida de cada uno, Señor. Oramos, Señor, para que siervo también esta mañana, Señor, reciba la bendición de compartir, Señor, su palabra para todos los hermanos. Agradezco, Señor, todo esto. Oramos agradecidos en el nombre de Jesús. Amén. Sí, hermano, muchas gracias. También, ¿no? Cada domingo, ¿no? Así escuchamos. En esta mañana vamos a invitar a la hermana Karen Alberto Patti, quien nos va a compartir su testimonio. Sí, hermana, por favor, pase adelante. Buenos días. Bueno, yo voy a compartir sobre mi salvación. Yo recibí mi salvación en el año 2018. Bueno, yo asistía mucho más antes a una iglesia, pero esta iglesia no compartía el evangelio verdadero que es sobre la salvación. En ese tiempo yo creía que la salvación se recibía mediante obras, pero cuando entré en un seminario de la iglesia, escuché sobre los siguientes versículos, que eran Lucas 23, Efesios capítulo 2 del 8 al 10, al 9. Porque por gracias sois salvos, por medio de la fe, y esto no de vosotros, pues es don de Dios. 9. No por obra, para que nadie se gloríe. Y Juan 3:16, porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. Bueno, ese tiempo cuando escuché el Evangelio, para mí fue algo sorprendente que la salvación solo se puede recibir teniendo solo fe, y esta obra que realizó Jesucristo en la cruz no fue para que nosotros seamos salvos. Pero ese tiempo para mí era un poquito difícil creer, ya que no podía creer que se podía recibir la salvación de una manera fácil. Pero De pronto recordé que cuando era pequeña, la primera vez que pude ver a Jesucristo crucificado y al lado estaba el ladrón, él le decía a Jesucristo: acuérdate de mí cuando vengas a tu reino. Entonces Jesús le dijo: de acuerdo, te digo que hoy estarás conmigo en el paraíso. Cuando era pequeña yo me preguntaba por cómo el ladrón que estaba al lado recibió la salvación de una manera fácil, sin realizar ninguna obra. Entonces, allí pude comprender de que no era el momento justo cuando estaba al lado de Jesucristo, sino era porque en ese tiempo, él no recibió la salvación porque estaba al lado de Jesucristo, sino Jesucristo justo estaba siendo crucificado por nosotros. Y pues Jesucristo, él… Bueno, yo allí pude entender de que el ladrón recibió la salvación no porque estaba al lado de Jesucristo, sino porque Jesucristo, bueno, en ese momento, era porque él creía en la obra de Dios, en la obra de Jesucristo, porque de que solo por fe somos salvos. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Así escuchamos, ¿no?, el testimonio de la hermana. Sí, a continuación vamos a invitar a los niños, coro de niños. Ellos también van a cantar Su oveja soy, sí, con ese himno van a cantar. Los niños, como están practicando, están recibiendo, ¿no?, el corazón de Dios para que nosotros también, por el futuro, ¿no?, yo creo que ellos van a dirigir la iglesia, van a predicar el evangelio, sí. Vamos a recibir con un fuerte aplauso a los niños. Sí, hemos escuchado a los niños, ¿no? También así, llegando, ¿no?, todos los domingos más temprano, todo puede aprovechar, todas las presentaciones que hay en la iglesia. También a continuación vamos a invitar a los al grupo a Canto Esperanza. Ellos también van a cantar para que nosotros también, escuchando canción, podemos abrir nuestro corazón y también la palabra más rápido o más fácil va a entrar. Amén. Por venga más temprano para poder participar y para poder orar así. Todos juntos, así vamos a avanzar. Dios tanto está deseando, ¿no? Para que nosotros también podamos escuchar la palabra y anunciar el Evangelio. Sí, ahora sí, ya el coro está preparando para todos nosotros. Ellos también van a cantar. Sí, gracias. Sí. El amor es sufrido, el amor es benigno, el amor no tiene envidia, no es jactancioso, no se envanece, no es indecoroso. No busca lo suyo, no se irrita, no guarda rencor, no busca injusticia, mas busca lo suyo, todo lo sufre, todo lo cree, todo lo espera. El amor es sufrido, el amor es benigno, el amor no tiene envidia, no es jactancioso, no se envanece, no es indecoroso, no busca lo suyo, Buenos días, hermanos. Esta otra alabanza que también dice, nunca me abandonarás. Esta palabra que está escrita también en el Salmo 27, 10, que dice, aunque mi padre y mi madre me dejaran, con todo Jehová me recogerá. Thank ¿Qué les parece? ¿Qué les pareció? Canción. Muy bien. Aplauden entonces de nuevo. Así. Así llegaron, la mayoría creo que llegó hoy, ¿no? Temprano. Por el próximo, más temprano, venga. Así vamos a escuchar continuamente canción. Ahora, por último, ¿no? Vamos a invitar coro Nueva Alegría. También ellos van a cantar dos canciones, Bellas Palabras de Vida, Más Cerca, oh Dios de Ti. Son dos canciones que van a interpretar el coro Nueva Alegría. Si también entre ustedes los que desean, también pueden acoplarse o también pueden entrar. Sí, pase adelante, por favor. Sí, vamos a recibir con un fuerte aplauso a Coro Nueva Alegría. Saludos. Sí, hemos escuchado, ¿no? Así, canción, también canto de esperanza, todo así. Solo domingo podemos escuchar todas las canciones. Por eso todos los domingos venga para escuchar sobre todo la palabra de Dios. Porque nosotros, o en mi caso, ¿no? Yo creo que de lunes a sábado todos los días pienso solo trabajar nada más. Domingo, solo domingo, ya escuchar la palabra, así yo vengo. Claro, ustedes toda la mañana deben escuchar, ¿no? Yo creo que así es. Pero gracias a Dios, ahora también Pastor Andrés, quien es el pastor de Bolivia, también está pastoreando la Iglesia de la Paz, ha viajado a Corea del Sur. Y también yo pienso que junto con Pastor Oxopar, quien es el fundador de la Iglesia Misión Buenas Nuevas a nivel mundial, quien ha predicado fuertemente o grandemente, Dios se ha manifestado, ¿no? Por eso, como estando el más cerca, nos va a compartir la palabra de Dios. Vamos a recibir con un fuerte aplauso al pastor Andrés Lim. Muchas gracias. Allin p'unchay kachun wawqi masis. Imayna kasarqankichis kay tiempo qankuna tukuy. Semanapi hayk'a kutita qankuna cultuman hamunkichis, wakinkunaqa ujllata hamunku domingo, wakinkuna domingolla miércoles culto oracionllaman chayamunku. Iskay kutita wakinkunaqa chayamunku. Qankunari semanapi uj kutilla mikhunkichis chayqa imayna kanqa? Llarqhaywan kankichis mana kallpa kasqanrayku. Wawqi masis creenkichis qankunapis Diospi kikinta Ñuqanchis kallpata Diosmanta mana hap'isun chay imaynatataq apaykachasunri? Runasqa mikhuymanta pacha hap'inchis, chay mikhusqanchisqa kallpachawasun. Chayrayku Diosmanta mana kallpanta hap'isun chay imaynatataq kay pachapi kawsakusunchikri? Chay hina llakiykunas chayamunkanpis, pero Diosman pachiquspa kay La Paz llaqtapi kapuwanchis iglesianchis Misión Buenas Nuevasmanta, iglesia niqtataq uyarispa Diospaq palabranta tantaspa, wawqi masiswan tantakuspa testimoniosta uyarispa, hinata thaskirisun, hina Dios kallpachawasunchis. Kunan paqarinpis qhawasunchis ñawpaqta. Génesis librota qhawarisun 41 t'aqapi. 25 chillaynimantapacha ñawirisaq. 44 chillayninkama ñawirisaq wawqi masis. Sillaqta iman tiyan kay ñawpaqpi chukukuy atiwaqchik. Kay ñawpaqpi wawqi masqankunapis chukuy atinkichis. Génesis librota qhawarisunchis 41 t'aqapi 25 chijllaynimantapacha 44 chijllayninkama. Chanta Joseqa faraonta nerqa: Iskaynin mosqokusqasniyki ujlla kanku, Dios willasunki pay imatachus ruwanan kasqanta. 7 wira wakasqa 7 watas kanku. Kikillantataq niyta munan 7 trigo umaspis chay iskaynin mosqoykuna ujllata niy munan. 7 millay tullu wakastaq wira kasaspa qhipanta lluqsimuqkunapis kanku 7 watas kikillantaq 7 millay trigo umas inti lluqsimuqniqmanta hamuq wayraq Ch'akichisqanpis qanchis yarqhay watas kanku. Kay imatachus nisqayki chayllatataj Diospis willasunki pay imatachus ruwanan kasqanta. Kay tukuynin Egipto jallp'aspi 7 watasta sumajta mikhuykuna poqonqanku, chanta 7 watastaj sinch'i yarqhay kanqa. Chayrayku ni pipis yuyarenqachu 7 watasta sumajta mikhuy poqosqanta. Ajinata yarqhayqa tukuynin jallp'aspi qhatej nichenqa. Yarqhayqa anchapuni kanqa, mana aguantay atina. Ñawpajta sumajta poqosqanqa qonqaypi qhepakonqa, q'ara t'ojrapacha kanqa. 2 kutita kikillantapuni mosqokusqanki, imaraykuchus Diosqa ruwananpuni kashan chayta imatachus ruwayta munan qanman jina usqhayllata. Chayrayku allin kanman uj sumaj yuyayniyoj yachachiniyoj runas mask'anayki kay llajtamanta cuentayoj kananpaj. Qanqa kayta ruwaway: ajllay allin kamachejkunata, paykunata tukuynejpi kamachimunankupaj, llank'achimunankupaj, jinaspataj trigota phisqaman t'akasqa ujnin kaj t'aqata tantachinankupaj, chay 7 wataspi sumajta poqoshajtin. Chay sumaj watas jamojpi trigota tantachunku tukuy runas yarqhay wataspi mikhunankupaj. Chayta tantachunku qanpaj nisqaykiman jinataj llajtaspi waqaychachunku. Ajinamanta trigoqa kanqa runas mikhunankupaj, amataj yarqhaywan wañunankupaj, Egipto jallp'aspi manchay yarqhay kashajtin. Chay jinata Josejpaj nisqanqa allin rijch'arqa faraonman, jinallataj kamachisqasninmanpis. Chanta faraonqa nerqa: Waj runata tarisunmanchu kay runata jina Diospaj espiritunniyojta, nispa. Josemanta nerqa: Mana pipis kanchu qan jina sumaj yuyayniyoj yachayniyoj runa. Dios qanmanqa yachachisunki kay tukuy imas kananmanta. Qanmin kamachinay wasipi imaschus ruwanamanta kamachiy ari, tukuy runastaj qanpaj kamachisqaykita kasonqanku. Ñoqalla qanmanta aswan kuraj kasaj, imaraykuchus ñoqaqa rey kani. Ñoqaqa qanta ajllaspa kay tukuynin Egipto kamachisqasniypaj churayki. Chayta niytawantaj faraonqa selloj anillonta makisninman orqhokuytawan Josejpa makinman churarqorqa. Chaymantataj kamacherqa sumaj lino p'achasta churanankuta, jinaspataj kunankama churaykorqanku qorimanta ruwaspa walqata. Chaymantataj Joseta ujnin sumaj kaj carretaman wicharicherqanku, ñawpaqentataj qhaparispa rerqanku: Pasachiychej, nispa. Ajinata Josetaqa ajllaspa churarqanku kamachej kananpaj tukuy Egipto jallp'api. Faraontaj nerqa: Ñoqalla faraón kani, chaywanpis kay tukuynin Egipto jallp'api mana pipis makinta nitaj chakintapis oqharenqachu qan mana imatapis nejtiykeqa, nispa. Tukuy runas altomanta tukuynej iglesiapi Diospaj palabranta uyarisanku. Coreapipis tiyan askha iglesias. Ñawpajta iglesiapeqa 10 pasosta, 10 chakita thaskirispa iglesiata arej kanki. Edificiopi puka cruzta churaj kanku. Chay niyta munan iglesia chaypi kasqanta. Kaypi ujinataj Boliviapi mana chayta askha churankuchu. Coreapi askha edificios tiyan, ch'isin puka cruzlla tukuynejpi kan. Askha iglesias karqa. Chay tiempopi Coreapi cristianos chinkarerqanku. Uyarispa Coreapi allin tiyasqankuta, paykuna chayta uyarispa allin tiyay munanku, mikhuy munanku, y chantapis sumaj kusiypi kayta munanku. Nitaj munankuchu kunanqa wawastapis riqsikuyta Coreapiqa. Ujlla, iskaylla, 3 wawaslla kapunku. Chaypi 2, 3, 4 wawayoj kajtanku, gobierno Coreamanta apoyan paykunataqa. 4 wawayoj kanku chay astawan gobiernoqa apoyan. Kay Boliviapi askha wawas nacichikunku. Coreapi manaña wawasta munankuchu, chayrayku manaña paykuna iwayta munankuchu wawastaqa. Chantapis manchay sacrificado wawas iway, pero sumaqmanta kasan wawas iwayqa. Wawasninchis wiñaspa kawsakunqanku sirvispa Diosninchista, pero Coreapi kunan hina kasan, mana munankuchu wawasta, mana askha wawas kapuyta munankuchu, astawan paykuna munanku allin tiyayta, mikhuy allinta, chanta paykunaqa astawan kusiypi tiyay munanku. Kuna paqarinpis qankuna chaytachu munankichis? Astawanchu chayta munankichis? Allin mikhunkichis kanpis, allin kasaspa, pero kawsayninchispi chiqatapuni mana hinachu, mana hina kusisqachu kankichis. Sonqonchispi kusiy kan recién sonqonchispiqa phaj nirin, chay kusiypi sonqonchispi tiyan. Wakinkunata astawan materiales munanku kayta, pero materialeswanqa paykuna mana kusiypichu tiyanqanku. Wakinkunaqa hinata t'ukurisanku, askha watasta tiyanku paykuna kanpis kay pachapi. Hinachu manachu wawqi masis kaypi kasanku wawqi masis, imaynataq qankuna chayta qhawarinkichis? Askha ima kapusuqtiykichis 60 70 watata kawsaspa, chaykunaswan qankuna sunquykichis junt'achiyatinkichishchu wawqi masis? Mana chari, mana hayk'aq chaytaqa ruwakuyatikunchu. Pero wakinkuna hina t'ukurisanku, mana yachankuchu kayta. Mana yachasqankurayku paykunaqa hina tiyasanku 60 70 wata 80 watata hina tiyasanku. Kusiypi tiyaspinanku, pero paykunaqa sunqunkupi astawan kusisqa kaspa. Pitaq chay kusiyta quyta atiwasunmari? Dios nillanchis, ni pipis quyta atiwanchischu chay kusiyta. Kuna paqarinpi ñuqanchis ñawirinchis Génesis 41 t'aqayninpi, chay Egiptopi kan uj reynin, chayqa Faraón sutiyuq. Chantapis chaypi José kasarqa carcelpi, pero rey Faraón pata tukuy iman tiyan chiqapuni chari, payqa chaypi reinaspa gobernaspa chay hatun suyupi, Egipto suyupi, tukuy ima tiyan paypataqa. Pero uj ch'isi pay chay Joseqa mosqhukusqa, mosqhuyninpitaq lluqsin, ima lluqsin? Chay mosqhuyta ma entiendeyataqchu kanku, chayrayku machay llakisqa kasarqanku, magos hamurqa, chantapis yachaqkuna, mosqhuy yachaqta qhawariqkuna paykuna hamurqanku. Yacharqankuchu manachu paykuna? Mana pipis yacharqachu. Chayrayku Faraón astawan llakisqa kasarqa, imataq kanqa, imaniyta munan kay nispa chay mosqhuyniqta Dios parlaytachu munawan imatapis nispa payqa ninakurqa. Mana yacharqankuchu pipis, pero payqa mana yacharqachu chayqa ñawpaqman kananta. Chaypi uj copero karqa, chay copero chiqapunchari chay jefe coperosmanta payqa yuyarikurqa carcelpi kasaqtin, chaypi kasarqa jefe panadero, jefe de copero, iskayninku kasarqanku. Chaypi paykunaqa mosqhukusqanku, chay carcelpi kasaspa José chaypi kasarqa, José chaypi interpretasqa qhawarisqa mosqhuyninta, chay qhawarisqaman hina coperoqa reypaqman kutiripun, panaderotaqri wañun. Chayrayku chayta yuyarikuspa chay coperomanta, reymanta yuyarikuni nispa carcelpi kasarqa, chaypi José mosqhuyninkuta qhawarin payqa, y qhawarisqaman hina junt'akun nispa nirqa. Mosqhuyniykitapis José qhawariy atinman nispa nirqa. José niqta qhawachinqa, pay qhawarinqa nispa nirqa. Chay joven, chay maqt'a Joseqa yachanchu allinta wahyaychis usqhayta nispa reyqa wahyachirqa. Rey Joseman tukuy mosqhuyninta willaspa, chay mosqhuyniykinejta Dios parlasasunki nispa nirqa. Uyaritawan mana tarinichu suyunchispi chay yachayta, uj runata chay yachayniyuqta qaman Dios kay yachayta qusunki nispa. Chantaqa paytaqa gobernadorta hina churarqa Egiptopi José, Faraonqa Joseta. Qankuna yachankichischu kayta? Cultupi uyarispa palabrata, qankuna yachankichikña kaytaqa, Chay rey faraonqa gobernadorta hina sayaricherqa. Pay rey kankanpis payman haywan. Tukuy suyunta, Egipto suyuta haywan. Piman haywan? Joseman haywarqa. Qankuna chayta qhawariychis. Ñawpaqta maypi kasarqa pay? Carcelpi kasarqa Joseqa. Imaynatataq pay entregayatinmari uj suyuta Josepaq makinman? Mana suyullantachu, chay runasllatachu, mana chaypis familianta, soldadosninta, tukuy paykunata Josepaq makinman churarqa. Qankuna qhawarichis José imaraykuta carcelpi kasarqa, payqa maleante kanman karqa, ima saqra runapis kanman karqa, imaynatataq Josepaq makinman tukuy Egipto suyuta haywarqari? Chayta qhawarisun, imaraykutaq haywan? Génesis 41 t'aqaynin qhawarillasuntaq. Kuntan qhawarisun chijllayninta, 30 chijllayninta. 38 chijllayninmantapacha ñawirisaq. Imatataq niyta munaykichis, wawqi masis? Chay reyqa uj suyupi payqa reinasarqa, gobernasarqa, mana huch'uy llaqtachu karqa, manchay hatun chay suyu karqa. Chay llaqtanqa hatun soldadosniyuq ima, chantapis askha runasniyuq, pero reymanta kasan imaynachus chay suyu ñawpaqmanchu lluqsinqa, fracasanqachu chayta. Kay Bolivia suyunchispipis gobiernomanta kasan, presidentemanta kasan, ñawpaqman thaskirinan o qhipakunan, imaynatachus kay suyuta apaykachanqa, chayqa chay sumaqmanta kasan. Kaypipis pay imaynata haywanman karqa mana Joseta riqsiyachispari? José maypi kasarqari? Carcelpi kasarqa. Pero chay coperota uyarispa, Josepaj interpretacioninta uyarispa, chay rey faraonqa tukuy imata haywasqa. Imaraykutaq haywatinmari? Kay 38 chijllayninta qhawarisun wawqi masis. Chanta faraonqa nerqa, waj runata tarisunmanchu kay runata hina, Diospaj espirituniyuqta, nispa. Chay faraón qhawasqa Joseta. Payqa qhawarisqaqa uj runalla karqa, payqa carcelpi kasarqa, imatachus ruwanpis ima. Hinapis chay rey faraón qhawasqa Joseta, Diospaj espiritun paywanchu kasan manachu? Josewan kashan Diospaj espiritun. Diospaj espiritun Josewan kasan. Chanta pay nerqa, ¿acaso tarisunmanchu waj runata kay Joseta hina? Nispa. Diospaj espiritun Josewan kasarqa. 39 nin. Josemantaq nerqa, mana pipis qanchu qan hina sumaq yuyayniyuq yachayniyuq runa. Dios qanmanqa yachachisunki kay tukuy imas kananmanta. Imatataq faraón Josepi qhawarqa? Dios yachas, ya Dios qhawachisunki tukuy kayta nispa. Joseqa mana aychanpi imatapis yacharqachu. Pero chay mosqoyta qhawarispa pitaq yachanman wawqi masis? Pero kaypi José tukuy imata yachan. Imaraykutaq pay tukuy imata yacharqa wawqi masis? Faraón yacharqa Joseman Dios chay yachayta qusqanta. Dios kayta ruwan, Dios qhawachisunki nispa nerqa, Dios qanwan kasan nispa nerqa Faraón Joseman. Faraón chayta qhawarqa. Kunan paqarinpis qankuna iglesiaman hamunkichis. Pastor Andrés, wawqi masis niqtachu, guías niqtachu qankuna hamunkichis? Físicamente payqa Pastor Andrés coreano, payqa guía y zonaymanta, kay wawqiqa iglesiamanta, hinataq qankuna ñawiniykichiswan qhawayatinkichis. Pero qankuna rey faraón hina qhawayatinkichayqa, kay yachayqa, kay wawqiqa Dios paywan kasan nispa, kay yachayta Dios payman qun nispa, chayrayku kay wawqi masi kayta yachan nispa. Qankunachu chayta qhawayatinkichis chayqa chay rey faraón hina. Kawsayniykichispis uj hina kanqa. Chay faraonqa chayta yachaspa kay waynaqa especial kasqanta, sumaqmanta kasqanqa, a Dios payman kay yachayta qon nispa. Imapaq pay tukuy kayta yachanankupaq. Chaqapunchari wawqimasis, qankuna tukuy imatachu yachay atinkichis wawqimasis, imaraykutaq kawsaynipi tukuy kay tiyan nispa. Imaraykutaq familiaypi, imaraykutaq tukuy kay tiyan. Qankuna tukuy chaytachu yachay atinkichis nisinu. Pero hinapis Dios kay yachayta qon Joseman hina. Mana yachasllapachu chantapis 40 t'aqayni chijlayninta qhawarillasuntaq. Qanmin kamachinay wasiypi imachus ruwanamanta kamachiy ari. Tukuy runastaq qanpaq kamachisqaykita kasukunqanku. Ñuqalla qanmanta aswan kuraj kasaq imaraykuchus ñuqaqa rey kani. Faraón yacharqa kay maqt'a sumaq kasqanta. Chay yachayniqta, chay yachayta Joseman qurqa, pay tukuy kayta yachan nispa. Kayta yachaspa, payqa atin allin yachiyta tukuy imata mosqhuyniman hina Israelman yachayanqa 7 watata sumaq poqoykuna. 7 watapi Egipto suyunchis tukuy imayuq kanqa nispa. Tukuy imapis allin kanqa ni manayuq nispa. Chay 7 wata tukukuqtin imataq chayamunqa? 7 wata. Chay 7 wata chay 7 llarqhay wata chamunqanku tukuy wañunqanku llarqhayniqta nispa. Ni pipis atinchu kawsakuyta kaypi nispa. Chayta nispa payqa yachanchu manachu wawqimasis? Yachanchu manachu? Yachan chaqatapunchari. Chay mosqhuyta nispa imatachus niyta munan chayta qhawayatinchis kaypi. Pero chay 7 wata chamuspa chay llarqhay wata tukuy wañunqanku, tukuy kayta yachaspa. Nichus pay allin yachiy atinman chay imapaq chay sirvinmanri. Pero José chaypi parlan. Mana payqa yachachillanchu chantapis payqa allin yachiy atin tukuy kayta. Imaynatataq pay allin yachiy atinmari? Kunan paqarinpis wawqimasis qankunachus yachawaqchis chayqa kaymanta ñawpaqman imaynachus kawsayninchis kananta chay ratupis hina kasani imapis nispa. Chaymanta ñawpaqman imaynachus kanqa chay llakiyman hina imaynatataq kayta allin yachiy atsumari. Qankunachus tukuy kayta yachankichis chayqa tiyankichis. Imaynata tiyankichisri? Kusiypi tiyankichis. Llakiykunaspis chamun allin yakunqa. Chaymanta tiyankichis. Chay llakiykunasta yachaspa ñuqanchis mana imata allin yachiy atinchischu. Chay ñak'ariy kasan wawqimasis. Ñawpaqta kay pachapi runas t'ukuriq kanku, mana paykuna sumaq yachayniyuqchu karqanku, nitaq kay pachapi imapis allinchu karqa, qhawasqankuta paykunaqa niq kanku, kay hallp'aqa p'alta nispa. Qankunapis chayta yachaqankichis, colegiopi chayta yachaqankichis, kay hallp'a p'alta kasqanta. Pero karumanta qhawaspa mana qhawakunchu. Mar ukhupi, hatun qucha ukhupi, barcospi, chay barco karuman ripun hinata t'ukuriq kanku, urmanqa nispa. Pero kay hallp'aqa p'altachu o muyuchu? Kay hallp'a imaynataqri? Kunan tukuy yachanku chayta? Tukuy ima tukuyta kunan yachanku. Imarayku? Tecnología manchay ñawparisqa kasan chayrayku yachankuña imaynachus hallp'a kasqanta. Kunanqa ni pipis t'ukunchu kay hallp'a p'alta kasqanta. Kay hallp'aqa muyu kunanqa, pero ñawpaqta imana t'ukuriq kanku kay hallp'a p'alta kasqanta. Chayrayku mana paykuna karumanchu hatun quchapi riyta munaq kanku. Karuman risuq chayqa urmasun nispa, wañusun nispa niq kanku. Mana paykuna karutachu riq kanku. Chayrayku tiempo pisimanta pisi pasaspa runasta mask'aspa, chaypi runas mask'aspa paykuna yachanku. Tukuy imaymana teorías tiyan, chay teoriaspis runasta yachachin. Hallp'aqa mana p'altachu nispa, mana chayqa kay pachaqa muyu nispa. Chanta kay chay hatun qocha muyu kaspaqa karuman rispa mana urmanqachu, mana qhawankuchu paykuna chaytaqa, pero hinapis kunanqa ñawpaqman paykuna rinku. Imata paykuna creq kanku? Kay hallp'a p'alta kasqanta. Karuman rin chayqa, karuman rinqa chay wañunqanku, urmanqa nispa. Pero wakinkuna imata creenku? Kay hallp'a muyu kasqanta, urmanqa nispa ninku. Chaypi chayqa viajaspa viajaspa chaypi urmanqa o tinkunqanku nispa. Pichuq creeqkuna kay hallp'a p'alta kasqanta paykuna mana karuman riyatinkuchu kayniqta. Pikunachus creenku kay hallp'a muyu kasqanta paykunaqa kay hallp'a muyu nispa chaypi karuman rispa tinkunqanku. Chay yachaywan paykuna confiaspa astawan karuman rispa chaypi tinkunku. Imawan tinkunku? Waj mosoq continentewan. Askha runas chaypi wañunqanku, pero imaynatachus creenku chaymanta kasan. Kikillantataq wawqi masis iglesiapipis wawqi askha runas hamunku iglesiaman ninku Diospi creesqankuta. Diospi creespa, Diospaq palabran paykunata apaykachanqa. Mosoq kawsaykunas Dios paykunata apaykachan. Pikunachus creenku paykunapi chayqa t'ukuyninkupi chay t'ukuy paykunata apaykachanqa. Chay paykunaqa paykuna ukhullapi qhipakunqanku. Ñawpaqtimantachus runas kay pacha p'alta kasqanta hinaqa qhawaq kanku chaypi paykuna qhipakunku. Pero paykuna karu riy munanku, chaypi wañusun nispa paykuna manchachikuq kanku. Chayrayku paykuna mana ñawpaqman thaskiriy munaqchu kanku, hina qhipakunku paykunaqa. Bibliapi ñawirispa Pedromanta lluqsin, Judas Iscariotemanta ima wawqi masis. Qankuna riqsinkichik? Pedroqa Dios Jesuswan khuska puriq. Jesuswan purispa ima paypata karqa? Paypata confianzan karqa paypi. Pedroqa pescador karqa. Uj tuta payqa tukuy tutantin pescaq risqa, payqa chay ch'ipanta hich'aykurqa hatun qochaman. Payqa ima chawllatapis hap'irqachu, ni uj chawllata hap'irqachu. Pero chayman Jesús qayllaykuspa parlaspa Pedro chaypi cuenta qukurqa. Ñuqaqa palabrata Jesuspa palabranta uyarispa chaypi apoyakuspa ñawpaqman thaskisaq nispa. Watiqmanta payqa ch'ipanta hatun qochaman churaykurqa. Jesuspa palabranpi apoyakuspa chay ch'ipanqa challwa junt'a kasarqa wawqi masis. Ñawpaqta imaraykutaq Pedro ma uyariqchu Jesuspa palabranta? Ñawpaqta imarayku ma uyariqchu? Pedroqa tukuy tutantin t'ukuriq ñuqa pescador kani nispa, ñuqa askha watataña llank'ani kaypi nispa, hinamanta hich'aspa ñuqa challwasta urqhuy atini nispa payqa t'ukuriq. Kawsayninchispipis kikillantataq wawqi masi ñuqanchispi confiakusun chayqa, ñuqanchispi confiakuspa tukuy tutanchis ñuqanchisqa yachayninchispi apoyakusun. Chay yachayninchisqa paykachawasun ñuqanchista. Pero Pedro kikin tukuy tutantin payqa chay ch'ipanta qochaman hich'aykuspa ni uj chawllawatapis pay hap'irqachu. Payqa chayta qhawaspa recién Jesuspaq palabranpi apoyakurqa. Jesús nirqa, Pedro, ch'ipaykita chuqaykuy qochaman nispa. Pero Pedroqa tukuy tutantin chaypi kaspa mana kanchu ni uj challwapis ma hap'inchu ni ujllatapis. Pero Jesuspaq palabranta uyarispa pita ñuqata parlasawan nispa, Jesús ñuqata parlasawan. Jesusqa Diospaq churin nispa, Diospaq churin kaspa ñuqamanta astawan menoschu kanman mana, payqa pay sumaq yachan nispa, pay niwan ñuqata ch'ipayta chuqanayta watiqmanta, chay palabrata uyarispa confiaspa Jesuspaq palabranpi payqa watiqmanta ch'ipanta hatun qochaman chuqaykurqa. Chaypi Pedro qhawayatirqa challwas hap'isqanwan Jesuspa palabranta. Kawsayninchispipis wawqi masis Kikillantaq ñuqanchis confiakusun yachayninchispi chayqa mana allin ñantachu pusawasun. Kunan Romanos librota qhawarillasuntaq. Romanos librota qhawarisun, Génesis librota chikllarispa Romanos librota qhawarisun kunan. Suqta t'aqapi qhawarisun. Chunka suqtayuq chillayninta qhawarisun. Manachu yachankichik wata runa hina yaykuspa chay patronpaq kamachisqanta kasunapuni kasqanta? Ajinaqa chay patronpaq wata runasnin kankichik. Ajina ari munaspaqa atinkichik huchata kasuyta, chaytaq wañuyman pusasonqachik. Mana chayri atinkichik Diosta kasuyta, chaytaq chiqan kayman pusasonqachik. Pedropis yachayninman hina ruwarqa. Ñuqa atini challwayta, challwa sap'iy atini nispa, pero uch'isi payman payqa mana atirqachu ni uj challwata hap'iyta. Chaypi pay cuenta qukurqa, ñuqapis fracasay atini nispa, pantani nispa, matikunchu nispa. Chaypi Jesuspaq palabranta uyarispa chaypi yaykurqa, payqa Jesuspaq wawan nispa. Palabraman hina ñuqa kay ch'ipata chuqasaq hatun quchaman nispa, pay chayta chuqaspa qhawarqa challwa hunt'a kasqanta. Pedro Jesuswan khuska puriq kanpis payqa hinapis paypi confiakuq. Chayrayku ñuqanchis qhaway atinchis Biblia niqta. Askha kutita fracasan Pedroqa. Sapa kuti paypi confiaspa fracasan. Ñawpaqtaqa qankuna niqmanta tukuy ñuqamanta mancharikunkichis. Imatataq nirqa Pedro? Ñuqa wañusaq kanpis mana ayqisaqchu nispa. Ñuqa kawsayniywan ima qhawasqayki wañusaq ima qan niqta nispa Jesusta nirqa. Pero chaypi pay fracasarqa. Chaypi pay qhawayatirqa. Pedroqa qhawakurqa ñuqa llulla runa kani nispa. Chantapis astawan saqra tukuymanta kani. Ñuqa parlani kanpis ma hunt'ayatinichu nispa Pedroqa qhawayatirqa hinata chiqamantapuni. Chaymanta payqa watiqmanta Diospaq palabranta yuyarikurqa. Hinata Pedro chaypi pesachikurqa chay sunqunmanta. Chaymanta pacha Jesuspaq palabran paytaqa apaykachaq. Chayrayku Hechos libropi lluqsin Pedro hatun siervo Diospata kasqanta. Mana paytaqa yuyayninñachu ni t'ukuyninñachu apaykachaq. Pita payta apaykachaq? Diospaq palabran, Jesucristoq palabran payta apaykachaq. Chay munayta quspa. Pero wakinkunari Judas Iscariote hina paypis Jesuswan khuska puriq. Pero ñawpaqmanta pacha tukukunankama, pay wañunankama, payqa hap'isan. Imata hap'isan Judas Iscariote wawqimasis? Payqa t'ukuyninta qhatin. Pay allin kasaspa allin kasan. Pero pay Jesús yachachiyninta venderpaspa payqa condenación chayarqa payma saqra runa kani nispa. Pero chay t'ukuynin chay Judas Iscariotata wañuyman ima payta pusan. Hinamanta payqa tukukun. Wawqimasis kunan paqarinpi wawqimasis hamunku cultoman uyarinku Diospaq palabranta. Qankunapis t'ukunkichis sino creenkichischu Diospi? Diospi creesqaykichista t'ukurinkichichu. Chiqapunchari wawqimasis? Qankuna creenkichis Diospi creesqaykichista? Amén, wawqimasis. Qankunapis creenkichischu Diospi? Diospi creenkichis chayqa ima niyta munan kay? Diosta qhati, Diospaq palabranta hap'iy, guianta hap'iy. Qankuna parlankichis kanpis ñuqa Diospi creeni, cristiano kani nispa, ñuqa Diospi creeni nispa nisankichis, pero qankuna qhatisankichis yachayniykichisman hina, riqsisqaykichisman hina, t'ukuyniykichisman hina purisankichis. Chay niyta munan mana Diospi creesqaykichista. Chayrayku runas confundikunku. Aychaykichis iglesiapi kasan y cuerpoykichis ofrendan, cuerpoykichis oran Diosman, cuerpoykichis pichan kanpis iglesiata, Bibliawan makiykichispi predicasankichis, pero wakin askhas t'ukuyninkuta yachayninkuta qhatisanku, mana Diospi creesankuchu. Chiqatapuni Diospi creenkichis chayqa kaypi hinapi Bibliapi lluqsisan, Kaypi nin Diospaj palabranta qhatinanchista. Pedropipis kikillantaj qallarininpi Pedroqa payqa qhatej yachayninta yuyayninta jina payqa fracasarqa. Mayma ch'ampampis karqachu, pero kawsayninpi qhawanchis tukuy imaymana llakiykunasta. Mana payqa imatapis allin yachiy aterqachu. Pay saqespa yachayninta Jesucristota qhatispa payqa Jesuspaj palabranta hap'ispa Jesucristo nejta payqa tukuy imata allin yachin. Kaypi wawqi masi imaynatachus parlanchis kay Romanos suqta t'aqayninpi 16 chijllayninpi nin. Manachu yachankichej wata runa hina yaykuspa chay patronpaj kamachisqanta kasunapuni kasqanta? Ajinaqa chay patronpaj wata runasnin kankichej. Ajinari munaspaqa atinkichej huchata kasuyta, chaytaj wañuyman pusasunqachej. Mana chayri atinkichej Diosta kasuyta, chaytaj cheqan kayman. Iglesiaman chayamuspa ñawpaqta imata yachaqankichis? Diosmanta yachankichis, chaymanta churin Jesusmanta. Jesús kay pachaman hamurqa, chanta payqa cruzpi wañun. Imarayku pay cruzpi wañun? Jesucristo wawqi masis. Imarayku pay wañun? Huchas ninchejrayku payqa wañun. Pitaq pay chayta mana yachanchu? Tukuy chayta yachanku wawqi masis cheqapunchari. Chayrayku Jesucristo wañun huchas ninchejrayku. Mana paypata huchan karqachu. Huchas ninchisrayku payqa wañun wawqi masis. Cruzpi wañuspa payqa huchas ninchista pampachan, llimphuchan tukuy huchas ninchista. Imaynachus Bibliapi qhelqasqa kashan Diospaj palabra, askha runas uyarispa Jesucristo wañunkanpis ñuqa huchasapa kani nisanku. Imarayku paykuna huchasapa kanku? Ñuqaypata huchasniy tiyan, huchachakuni nispa, huchas ruwani nispa. Qankunapis wawqi masis congregankichis iglesiaman hamunkichis Diospaj palabranta uyariq. Pero sunquykichispi saqra t'ukuykuna lluqsinchu manachu? Lluqsinchari? Chanta llullakunkichischu manachu? Llullakunkichis kanpis. Pantankichischu manachu? Pantankichis. Chayta qhawaspa kawsayninchispi pantaspa, llullakuspa, pantaspa, chanta waj runasta mana allin ruwaspa, ima ninkichis qankuna chanta? Sunquykichis imata qankuna tanisunkichis? Qan cristianochu kanki? Qanqa hermanochu kanki iglesiamanta? Hermano kaspa hinatachu ruway atinkichis? Hinata sunquykichis parlasunkichischu manachu? Parlan. Qankuna chayta uyarinkichis chayqapuni chari? Pikunachus uyarinku kayta chayqa creenku chantapis Diospaj palabranpi, pantani kanpis, pantani askha kutita saqra ruwaykunas lluqsin ñuqamanta. Chayrayku Jesucristo wañun cruzpi, hinamanta tukuy huchasninchista pampachan saqra ruwasqasninchista ima. Chayta Biblia niwanchis, Bibliapi niwanchis llimphu kasqanchista, Diospaj wawas kasqanchista, cheqan runasña kasqanchista. Diospaj palabranta uyarispa Dios llank'anqa, Dios quwasun samayta kawsayninchispi. Chanta Diospaj obranta qhawasun. Pero nisanku kanpis cristiano kani, Diospi creenkichis, pero imaynatachus ninku chay t'ukuy ñuqankunamanta lluqsin, chaypi ñuqanchis creenchis, chayta ari ninchis. T'ukuyninchista imayna, t'ukuyninchis imaynata paykachawanchis ñuqanchista? Qankuna qankunaqa aychaykichispi cristianos kaspa hinankichis, domingo hamunkichis, sirvinkichis allin kanpis, alabasankichis kanpis, takinkichis allinta, Diosman oraspa, predicaspa kay evangeliota. Imayna sientekunkichis? Ñuqa cheqatapuni cristiano kani nispa. Dios ñuqawan kasan. Chayrayku kusisqa kasani, contento kasani nispa. Pero pantaykunas mana allin lluqsin ñuqanchismanta chay usqhayta chay condenacionman apawanchis. Qan cristianochu kanki? Qan Diospi creespa kaykunastachu ruwanki nispa chayta usqhay qankuna creenkichis. Cheqapunchari wawqi masis? Chanta ima ninkichis? Ñuqaqa pantachini, mana hamuni iglesiaman kanpis nima yachaqanichu, kay pachallapi kawsakusaq nispa. Hinata t'ukuyninchis apawanchis iglesiamanta hawaman. Chanta hinata tiyasankichej. Chay aychaj munayninman hina kawsankichis wawqi masis. Kay Romanos suqta t'aqaypi 16 chijllayninpi niwanchis. Manachu yachankichej wata runa hina yaykuspa Chay patronpa kamachisqanta kasunapuni kasqanta? Ajina chay patronpaj wata runasnin kankichej. Ajina ari munaspaqa atinkichej huchata kasuyta, chaytaj wañuyman pusasonqachej. Wakinkuna Diospa palabranta ñawirispa uyarispa, ñuqaqa mana allin kani, faltawan chantapis ashkha, chantapis ñuqa munani allin kayta, allinyayta munani, pero carácter nima saqiwanchu, mana atinichu hinamanta allinyayta. Pero palabra imata niwanchis, wawqi masis? Chayrayku Jesucristo hamun wañun huchasninchejrayku. Jesucristo huchasninchejrayku wañun, payqa llimphuchawanchis hinamanta. Chay palabrata uyarispa hap'ispa chay chiqa kaq kasan. Chayta ñuqa hap'isaq nispa, chayantaqa Dios, Jesús ñuqanchista apaykachawasunchis. Jesusqa mana huchasnillanchistachu llimphuchan. Chantapis kay pachapi kawsananchiskama Jesús ñuqanchiswan khuska apay kanqa y apaykachawasun, chanta bendicionninta quwasunchis. Pero wakinkunari ujinata t'ukurinku. Iglesiaman hamunku kanpis, uyarinku Diospaj palabranta. Diospaj palabranaqta, imatataq Diospaj palabran nin? Jesús wañun huchasninchejrayku, pero paykuna imataq qhawanku? Imata ruwanchis ñuqanchis? Tukuy ima mana allinkunas lluqsin, saqra ruwanakunas, chayrayku huchasapa kani nispa. Kunan p'unchaypi askha iglesias hina nisanku, chiqapunchari wawqi masis? Qankunaq muyuyniykichispi uyarinkis qankuna chaytapis, hinata nisanku. Paykunaqa mana creenkuchu Diospaj palabranpi. Si ujchus creenman Diospaj palabranpi chayqa, chantapis lluqsin tukuy mana allinkunas, saqra ruwanakunas, pero saqispa Jesusta, Jesusqa astawan allin tukuy imamanta, tukuy imasmanta. Payqa Diospaj churin chiqa kaq, payqa nisqanpis chiqapuni. Payqa niwanchis justos llimphus kasqanchista, payqa cruzpi wañuspa chaypi llimphuchawanchis, huchasninchista pampachan. Chayrayku kay runapi Jesús kaspa, Jesús llank'arinqa. Chayta creey atinkichis wawqi masis tukuy kayta? Tukuy kayta creey atinkichichu? Qankunamanta kasan creena mana creena. Kunan paqarinpi Diospa palabranta uyarispa, pikunachus palabrata uyarisanku, pichus creesanku, mana hinachu nispa. Imaynataq llimphu kanmanri, chiqa kaq kanmanri? Tukuy ima saqra ruwanas lluqsin ñuqanchismanta. Mana creey atinkichischu, kay runasqa paykuna tiyasanku t'ukuyninkuman hina, huchasapa kani nispa, condenakuspa. Chanta hamun iglesiaman kanpis Diospaj palabranta uyarisan, Bibliatapis qhawarisan, pero Bibliapi imayna kasan, Jesús dueño y Señor nispa, pay wañun ñuqarayku nispa, pero huchaqa sunqullapipuni kasan. Wañunqa chay hucha mayman apanqa payta wawqi masis, infierno ukhuman maldicionta payqa taripan, hinata chayman chayanqa. Kunan paqarin qankuna tukuy qankuna hamuqkuna cultuman hamunkichis Diospaj palabranta uyarispa, chay hina lluqsishallampuni kanpis, tukuyniykichis allin kaspa hinan, yachayniykichis allin kaspa hinan, pero kunan paqarinpi imatataq chay rey Faraón, imaynatataq Joseman haywarqa tukuy reinonta, tukuy ayllunta, tukuy llaqtanta, tukuy suyunta, imaynatataq Joseman haywarqari? Josepi kasan Diospaj espíritu nispa. Chay yachay Diospata, chay yachayta Dios qusunki nispa. Chayrayku tukuy imata yacharqa Joseqa, chayta qhawayaterqa Faraón Josepi. Wawqi masis kunan paqarin kikillantataq, ñuqaqa, ñuqa munani kanpis allin ruwayta, hinapis pantaykunas lluqsin. Pero qhawarispa, Diospaj palabranta uyarispa, Jesús chiqapuni kasqanta, Diospaj wawan payqa. Paypata mana ima huchapis kanchu. Payqa chiqa kaq, payqa yachan. Guianta uyarispa, palabranta uyarispa, payqa llank'anqa. Chantapis confiaspa Jesuspi, palabranta uyarispa, kawsaynipi Diospaj obranta qhawasun. Génesis 41 chillaniman kutirisun wawqi masis, kunan paqarin chayta ñawirinchis. Kunan paqarinpi parlanchis rey Faraonmanta. Rey Faraón Joseta qhawasqa. Josepi kasian Diospaj espíritu, Dios paywan kasan nispa. Chantapis mana payqa Diospaj yachayninnejta payqa tukuymata allin yachayatin chay mosqo chay rey faraón mosqokusqan qanchis wata sumaq poqoykuna tukuyma mirarenqa tukuyma kanqa nima llakiypis kanqachu. Chantari qanchis wata llarqhay chayamunqa ni pi yuyarikunqanchu chay qanchis wata poqorisqanta tukuymanta tukuy chaypi wañunqanku chaypi tukukapunqa kay kawsay nispa. Pitaq chayta alliyachiyta atinmanri nispa faraón chayta qhawarqa José pay chayta ruwayatin nispa. Tukuy imata charayku Joseman haywarqa chaymanta haywaspa rey faraonqa manaña necesitanchu imatapis. Pitaq tukuy chayta ruwanri pitaq Egiptopi ruway chayta José ruwan. Qanchis wata abundanciapi tukuy imata wakichin. Tukuy imata wakichispa chanta chay qanchis wata llarqhachamuspa chayman chay mikhuykunasta haywaspa payqa salvayatin llaqtakunataqa mana Egiptollapichu. Qhawarillasuntaq 39 ñawirispa wawqi masis. 39pi 15 chislayninta qhawarisun. Patronenqa repararqa Tata Dios paykunapi kasqanrayku tukuy imapi allin risqanta. Tukuy ima kasan wasipi kanpis, pero Dios Josewan kasan tukuy ima José ruwasqan Dios allin yachin nispa Potifarpis chayta qhawarqa. Qhawarqachu manachu wawqi masi Potifar qhawarqa paypis. Charayku yacharqa Josewan Dios kasqanta tawa chijllayninpi. Ajinamanta Joseqa patronninwan mayta munachikurqa. Chaymantaqa Potifar payta yanapananpaq Joseta churarqa mayordomomanta tukuy kapuyninmanta wasinpi kaqkunamantawan cuentayuq kananpaq. Potifarpis haywarqa tukuy imata wasinmanta. Piman haywarqari? Joseman haywarqa. Chayta haywaspa Potifar imata ruwan? Ma imatapis ruwanñachu. Manaña atendinchu wasinpipis, manaña imatapis wasiman ruwanchu. Ni imata payqa nanñachu. Pitaq chaymanta llakikun, pitaq encargasqa karqa? José. Tukuy chayta José ruwan, tukuy chayta qhawan José. José qhawan Potifarpaq wasinta. Phisqa chislaynipi ñawirillasuntaq. Potifarqa wasinta tukuy imasninta ima qhawananpaq Joseta churarqa. Tata Diosqa chaymanta pacha bendecerqa Potifarta. Josenejta wasinpitaq hinallataq chaqrasninpipis. Chay tukuy imata Joseman haywaspa Potifarpaq wasinpipis Josenejta tukuy imanpi bendecerqa. Kay 39pi 22 chislayninta qhawarillasuntaq. Chayrayku chay runaqa Joseta churarqa carcelpi presosta qhawananpaq. Hinamanta payqa carcelpi tukuy imata sumaqta kamachirqa. Imaschus chay ukhupi ruwakuq chaykunapi. Chay Potifarpaq warminnejta payqa carcelman yaykurqa. Carcelpi kasaspapis pay chay carcelmanta jefepis Joseta qhawarqa. Josepi Dios kasan nispa. Imaraykuchus carcelman pay yaykun nispa. Hinapis paypi Dios kasan, paywan Dios kasan, Dios payman gracianta quspa. Chayta qhawaspa jefe carcelmantapis tukuy chayta Joseman qupurqa. Tukuy imata payman qurqa. José qhawaspa carcelpi qhawaspa chay jefe carcelmanta manaña atiendeqchu. Payqa samallaq. Chayqapunchari wawqi masis kaypi qhawasunchis Potifarta. Chaymanta jefe carcelmanta chanta Egiptomanta rey faraón 15 Kinsa imata qhawarqanku chay kinsa runas? Imata qhawarqanku Josepi? Ah, Josewan Dios kasan nispa. Dios qoy yachayninta. José tukimata yachan, pay allin yachiy atin tukimata nispa. Manaña kay suyunchispi chay runata tariyatsunchu, hinamanta payqa haywarqa tukuy Egipto llaqtakunata, tukuy paykunata haywaspa Joseman qospa, José chaypi reina gobernasarqa. Chaypi gobernaspa payqa salvayaterqa paykunata. Kunan paqarinpi wawqi masis, kayta parlay munaykichis qankunaman. Qankunapis entiendenkichisña, wakinkunaqa? Kunankama hinata qankuna tiyaspa kawsayniykichisqa, negocioykichispis, familiaykichispis, tukuy qankuna gobernasankichis kawsayniykichista, saludniykichista, futuruykichista, tukuy imata. 7 wata poqoykuna chayamun, ni ima llakipis kanchu wawqi masis. Pero chayamunqa 7 wata llarqhaymanta mana hayk'aq qhawakusqan. Tukuy chaypi wañunku, fracasanku wawqi masis. Rey Faraón chayta qhawarqa, mana ñuqa ima allin yachayadinichu nispa, nitaq kaytapis yachanichu nispa. Pitaq kayta yachan? José yachan, José yachayniyuq. Chayrayku payqa Joseman tukuy imata qupurqa. Rey Faraonqa imata haywarqa Joseman? Imata qurqa? Tukuy imata qurqa wawqi masis. Mana imasllatachu tukuy imata qupurqa. Tukuy chayta haywaspa tukuy niqpi Potifarpis, chay jefe carcelmantapis, Faraonpis. Kallantaq waj reykunas, rey Saulpis, pay rey. Paypatapis karqa tukuy iman atiynin karqa, qolqen qhapaq karqa. Saulpaq laduman pita churarqa Dios? Davidta churarqa. Chiqapunchari wawqi masis. Davidpis Jesuspaq llanthun. Davidpipis Diospaq espiritun kasaspa, Dios Davidwan kaspa, David niqta qhawachin Diospaq atiyninta. Pero Saúl ujinataq karqa. Payqa Davidman reinonta haywananta Saúl imata ruwarqa? Ah, payqa kayta munarqa. Mana trononta ni atiyninta payqa chinkachiy munarqachu. Haywasaq chayqa manaña tiyay atinichu, chay atiywan mana payqa kawsay atirqachu. Chayrayku Saúl pay munarqa, imata ruway munarqa? Payqa reinay, Israelta reinay munarqa, allin reinay munarqa, chantapis Davidta qhatiykacharqa chayrayku. Davidtaq ayqikurqa, David Israelpi chinkarirqa. David manaña Israelpichu kasarqa. Chaymantaqa filisteos Israelman chayarqanku, wawqi mas David mana chaypichu kasarqa. David allintachu Israel qhawarqa? Saúl allintachu Israel qhawarqa? Tukuy imapi pay guerrapi payqa tukuy imata chinkachirqa. Ujinataq wawqi masis, chay rey Saúl Faraonwan paykuna reyes kanku kanpis, chay rey Faraonqa tukuy imata haywarqa Joseman, Josepi qhawarqa Dios kasqanta paywan. Wawqi masis ñuqanchispis kikillantataq kunan askha runas Diospi creenku, qhawanku kanpis Jesusqa Diospa churin kasqanta, pay atin tukuy ima ruwayta nispa. Huchasninchistapis chiqatapuni pay llimphuchay atin. Huchasninchispi chaytawan kay creencia kawsaypis Jesucristopi ñuqanchiswan Jesucristo kaspa ñuqanchista apaykachawasun chayta yachanchis qhawayatinchis chiqapunchari wawqi masis. Chayrayku pikunachus Jesuspi creeqkunaqa haywayatinchis. Imata haywayatinchis Jesusman? Imata haywayatinchis? Tukuy imata. Mana ñuqa atinichu ruwayta, mana ñuqa allintachu orani, nitaq huchasniytapis llimphuchay atinichu. Tukuy chayta haywaspa Jesús tukuy kayta llimphuchanqa chiqatapuni. Jesús qowanqa justicianta. Tukuy chayta Jesusman haywaspaqa, Jesús Pay llimphuchanqa. Pay llimphuchawanchisña cheqapunichari. Payqa cruzpi wañuspa, chantapis huchasninchista pampachan, tukuy huchasninchista payqa llimphuchan. Pikunachu chaypi creqkuna sonqonkupi paykunaqtapis Jesús kasan, paykunawan kasan. Chanta imata ruwan? Kikillantataq. Mana confiankichichu qankunapi. Jesuspi confiaspa, Jesús ruwayatin, Jesús ofrendayatin. Jesús kawsaynipi mana huchallikunaypaq ruwayatin. Pero mana pikunachus mana Jesuspi kuna paykunapi confiakunku. Ah, ñuqa orasaq, ñuqa ofrendasaq, ñuqa ruwasaq nispa. Manaña astawan huchallikusaqchu, ñuqa apoyasaq nispa. Chanta paykuna hina confiasanku paykunapi. Chay ujinayachin wawqi masis kuna paqarinpi ñawpaqta kayta waqaychaspa allinta ñuqa mana llimphuchayatinichu imatapis. Chantapis mana kawsayniyta kaymanta haqayman yachanichu. Cheqapunchari wawqi masis, pero Jesús tukuy imata yachan. Chanta Jesús atin ruwayta cheqatapuni tukuy imata. Cheqapunichari? Chayrayku ñuqanchis Señorpi confianchis, payman entreganchis, pay atin llimphuchayta huchasninchista. Chanta payqa cruzpi wañuspa, pichaña llimphuchawanchisña tukuy huchanchista. Pay llimphuchaña tukuy huchanchista, manaña huchanchis kanchu. Amén, wawqi masis. Chanta kaypi creespa Jesús ñuqapi tiyan. Kunamanta pacha ñuqa Jesusman qhawarispa Jesús yachan. Ñuqa mana yachanichu imatapis. Ñuqa Bibliata ñawiriy munani kanpis, ñuqa congregayta munani kanpis iglesiapi, temprano hamuy munani iglesiaman, pero ma allin ruway atinichu. Pitaq allin ruwan? Jesús ruwan tukuy kayta. Chayrayku Jesús ñuqapi oraspa payqa guiawanqa ñuqa allin oranaypaq, chantapis ñuqa temprano hamunaypaq, chanta Jesús guiawanqa ñuqa kay evangeliopaq kawsakunaypaq. Chay sumaqmantapuni kasan. Chayqa punchari kayta ordenaspa waqaychaspa sonqonchispi kunamanta pacha wawqi masis kayta ruwaspa mana ñuqa allin yachanichu. Ñuqa nima ruway atinichu allinta. Pero Jesús atin ruwayta kunan paqarinpi kunakamachus ñuqa apaykacharqani kawsayniyta, ñuqa reina gobernaq kani kawsayniyta, familiayta, tukuy imayta, pero kunamanta pacha mana yachanay tiyan mana allin ruwasqayta. Chayta yachananchis tiyan. Jesús Dios ruwanqa allinta. Chayrayku haywapusun kayta. Imata haywasun? Imata haywasunri? Tukuy imata haywasun, imaynata haywakichis? Wawasnillaytapis ñuqa qhawanay tiyan, apaykachanay tiyan. Imata haywasunri? Imaynata tukuy imata haywayta atiwachis? Noviayta ñuqa mask'akusaq. Qhawanay tiyan, qhawanay tiyan noviatachis. Imaynata haywayman paytari? Ñuqa chayta ruwasaq nispa. Tal vez hinatachis t'ukurishankichis wawqi masis. Kunan kamachis qankuna hina gobernasarqankichis, reinasarqankichis, kawsanikichis. Allinchu lluqsin? Alliyachinkichikchu tukuy imata? Ma hinachu, Chayrayku chay rey faraón hina mana ñuqa yachanichu nispa. Ñuqa rey kani kanpis, mana familiallaytapis cuiday atinichu, mana yachanichu. Mas astawanpis haywapusaq Joseman. Pay quwanqa, pay apaykachawanqa, ñuqa hap'isaq guianta. Kunamanta pacha wawqi masis, tukuy imata haywaspa Jesusman, tukuy niqpi Potifar hina haywaspa chaymanta pacha wasinta, tarpuyninta ima José maypipis Dios Joseta bendicen. Chay jefe carcelmanta tukuy prisionerosta haywapurqa, carcelmanta tukuy ima llank'anata payqa ma ima atiendeñachu. Imata ruwan jefe carcelmanta? Payqa samallan, samallan. Kunan paqarinpis qankuna kunakama gobernarqankichis, qankuna guiasankichis kawsayniykichista, imaynatapis apaykachasankichis, mana samay atinkichischu llakikusankichis. Hinachu kasankichis wawqi masis? Kunamanta pacha, kunan paqarin kay palabrata uyarispa haywapuychis Jesusman, Diosman. Amén. Kunamanta pacha negocioykichispis, wasiykichispis kachun. Matrimonioykichispis kachun tukuynejpi Dios Jesús llank'anqa chanta bendicioninta qosonqachis. Kaykama ñawirisunchis kuna oraspa tukusunchis. Tata Dios, kunan paqarinpi gracias qoyki. Askha runas congreganku iglesiaspi, creenku Diospi, pero manchay llaki paykunapiqa Jesucristo wañunkanpis huchasninchejrayku. Payqa pampachaña tukuy huchasta llimphuchawanchisña chiqan runastaña ruwawanchis. Hinapis askha runa paykunapi tukuyninkupi confiakuspa Jesucristo llimphuchaña kanpis, pero ñuqa aychayman k'asqasqa kani, defectuoso kani nispa huchallikushallanipuni chayrayku huchasapa kani. Chayrayku mañasani huchasninmanta perdonta kunan paqarinpi kunan p'unchaykunapi askha runa hina tiyasanku Tata Dios. Imaynatata Jesucristo wañun huchasniyku nejta payqa llimphuchawaykuña manaña astawan confiakusaqkuchu t'ukuyniykupi nitaq confiasaqkuchu ñuqaykupi. Ñuqayku creeyku Diospi, palabranpi, imaynachus qhillqasqa kasan Bibliapi. Jesucristo quwayku justicianta chantapis salvacionninta kunanqa kayku chiqan runas llimphus manaña huchayku kanchu. Chantapis Jesucristo ñuqaykuwan khuska kaspa Jesucristo apaykachawayku palabran nejta qosallawaykupuni palabranta, pero hinapis ñuqaykuqa palabranta hap'ispa Dios llank'anqa, Dios qhawachiwasaqku, Dios qhawarichikunqa kunan paqarinpi tukuy wawqi masis saqespa ñuqanchismanta t'akakuspa chanta confiasaqku Diospi palabranpi. Haywapuyku rey Faraón hina tukuy imata kawsayniykumanta Jesusman. Jesús llank'anqa allinyachinqa tukuy imata. Pachiquyku Dios, orakuyku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Amén. Seminario por hogar, ¿sí? Está realizando, ¿no? Las zonas, hermanos, seminario bíblico por hogar. Todos los hermanos, cada uno es expositor. ¿Ya predicaron, hermanos? Cada uno, ¿no? Predicaron. Ya levanten.